Cześć. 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 Co mi powiesz? Co mi powiesz? No. Ty, ty, ty. Ty, ty, ty. O. O. Ale fajny jestem. Ale fajny jestem. Ale jestem fajowy taki. Taki jestem fajowy? Czy taki mały? Brzydalowate. Jaki jesteś? Brzydalowaty? Nie? Nie jesteś brzydalowaty? Nie jesteś brzydalowaty? Ty, ty, ty. Cześć. Byłeś na spacerku? Tak? O. O. Pospałeś troszkę? Tak? Pospałeś? Tak? O. O. Ach. No co tam jeszcze powiesz? No co tam jeszcze powiesz? Malutki? Chłopczyku? Chłopczyku? Chłopczyku malutki? Malutki chłopczyku? A co ci się śniło w nocy? Co ci się śniło? No? Tak? Ojej! Ojej! Pewnie ci... Aha! Pewnie ci się kąpanko śniło, tak? I cię tatuś kąpał, tak? Tatuś cię kąpał? Tak ci się śniło. Ojej! I co ci się jeszcze śniło? Aha! O! I jedzonko ci się śniło? Tak? Takie pyszne? Ojej! Tak dużo jedzonka, tak? Dużo! Pysznego jedzonka tak dużo. A ty jesteś słodziutki? Ty jesteś słodziutki? A. I wiem, co ci się śniło. Całuski tatusia. Tak? Oj. Takie fajne całuski tatusia były, tak? A mamusi całuski? Takie mua. Mua. O, takie są słodziutkie, prawda? Nie są słodziutkie? Nie. Nie są słodziutkie, takie całuski. Pewnie cię za dużo mama całuje, tak? O, za dużo. Za dużo. Ojej. Maluszko. Oho. Aha.
do mnie śmiać? Chcesz się śmiać, a jednak. No to mam nagrane, jaki jesteś fajny. Jaki ty jesteś fajny i kochany. Mam nagrane, jaki ty jesteś fajny i kochany. No, patrz. Pa, pa, pa. Pięknie. Pa, pa. O.